សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាននៅក្នុងថ្ងៃនេះជួបជាមួយនឹងខ្ញុំបានប៊ុនធឿនខ្ញុំនឹងលើកយកពីការប្រើប្រាស់នៅប្រយោគសំនួរ Do you ហើយនឹង Are you ថាតើការប្រើប្រាស់ទាំងពីរនេះខុសគ្នាដូចម្តេចបាទជាដំបូងគឺខ្ញុំលើកយកនៅ Do you បាទជាប្រយោគសំនួរ ឧទាហរណ៍ Do you like music តើអ្នកចូលចិត្តតន្ត្រីទេ Do you like music Do you speak English តើអ្នកនិយាយភាសាអង់គ្លេសទេ Do you speak English? Do you play tennis? តើអ្នកលេងធេនីសទេ Do you play tennis? Do you work in the evening? តើអ្នកធ្វើការនៅពេលល្ងាចទេ Do you work in the evening? បាទសត្វតាជាប្រយោគសំនួរដែលប្រើប្រាស់កិរិយាសព្ទ do ជំនួយ បាទអ្វីដែលខ្ញុំលើកយកមកជាប្រយោគសំនួរទាំងអស់នេះ គឺជាប្រយោគសំនួរនៅក្នុង present simple បាទបច្ចុប្បន្នកាលធម្មតា បាទអញ្ចឹងទម្រង់ស្របនៅក្នុងបច្ចុប្បន្នកាលធម្មតាគឺប្រធានបូកជាមួយនឹងកិរិយាសព្ទ ឧទាហរណ៍ថា you ជាប្រធាន like គឺជាកិរិយាសព្ទ you like អ្នកចូលចិត្ត you speak បាទអ្នកនិយាយ you play បាទអ្នកលេង you work បាទអ្នកធ្វើការ អញ្ចឹង ដើម្បី បង្កើត ជា ប្រយោគ សំនួរ គឺ ត្រូវ ប្រើ ប្រាស់ កិរិយា សព្ទ do ជំនួយ បាទ ជាមួយ នឹង ប្រធាន I we you ហើយ នឹង they អញ្ចឹង បងប្អូន មើល subject បាទ ប្រធាន you អញ្ចឹង ប្រើ កិរិយា សព្ទ do ជំនួយ do you like តើ អ្នក ចូល ចិត្ត ទេ do you speak តើ អ្នក និយាយ ទេ do you play តើ អ្នក លេង ទេ do you work តើ អ្នក ធ្វើ ការ ទេ បាទ យើង ប្រើ ប្រាស់ នៅ object ខាង ក្រោយ ឬ មួយ ក៏ phrase ឬ មួយ ក៏ ជា adverb ដើម្បី បំពេញ នៃ ប្រយោគ យើង ឲ្យ មាន អត្ថន័យ គ្រប់ គ្រាន់ អញ្ចឹង do you like អ្នក ចូល ចិត្ត time music មក do you like music តើ អ្នក ចូល ចិត្ត តន្ត្រី ទេ do you speak english តើ អ្នក និយាយ ភាសា អង់គ្លេស ទេ do you play tennis តើ អ្នក លេង tennis ទេ do you work in the evening តើ អ្នក ធ្វើ ការ នៅ ពេល ល្ងាច ទេ បាទ អញ្ចឹង កាល ណា ប្រធាន you គឺ យើង ប្រើ ប្រាស់ កិរិយា សព្ទ do ជំនួយ បាទ អញ្ចឹង បងប្អូន មើល នៅ ក្នុង form បាទ ឧទាហរណ៍ នៅ ក្នុង ប្រយោគ ស្រប positive I we you they បាទ យើង ប្រើ ជាមួយ នឹង កិរិយា សព្ទ work បាទ ធ្វើ ការ like ចូល ចិត្ត do ធ្វើ have បាទ មាន ដល់ ពេល ប្រធាន he see ហើយ នឹង it បាទ ទាំង 3 ហ្នឹង គឺ យើង ប្រើ ជាមួយ នឹង កិរិយា សព្ទ គឺ time s បាទ works likes does have បាទ កិរិយា សព្ទ have នេះ គឺ ជា irregular ប្រើ ជាមួយ នឹង I, we, you, they គឺ have បាទ ប្រើ ជាមួយ នឹង he, she, it គឺ have បាទ ដូរ ទាំង ស្រុង តែ ម្ដង បាទ អញ្ចឹង I work ខ្ញុំ ធ្វើ ការ I like ខ្ញុំ ចូល ចិត្ត I do ខ្ញុំ ធ្វើ I have ខ្ញុំ មាន ដល់ ពេល ប្រធាន we ក៏ ដូច គ្នា ដែរ we work បាទ ពួក យើង ធ្វើ ការ we like ពួក យើង ចូល ចិត្ត ចំណែក he, she, it ក៏ ដូច គ្នា ដែរ បាទ he works បាទ គាត់ ធ្វើ ការ time ឯង He likes បាទ គាត់ ចូល ចិត្ត He does គាត់ ធ្វើ He has គាត់ មាន ប្រធាន C ដូច គ្នា ដែរ She works She likes She does She have It ក៏ ដូច គ្នា ដែរ បាទ ប្រើ ចំនួន ដោយ សត្វ អញ្ចឹង នៅ ក្នុង present simple ដែល ជា ប្រយោគ សំនួរ ហ្នឹង គឺ គ្រាន់ តែ យក កិរិយា សព្ទ do យក មក ដាក់ នៅ ខាង ដើម ប្រយោគ អញ្ចឹង do គឺ យើង ប្រើ បាន ជាមួយ នឹង ប្រធាន I we you ហើយ នឹង they បាទ យើង ដាក់ do មក do I បាទ មួយ កិរិយា សព្ទ do I work do I like do I do do I have បាទ មួយ we គឺ ចឹង ដែរ do we work do we like do we do we have បាទ you ក៏ ដូច គ្នា do you work do you like do you do you have បាទ ចំណែក ឯ subject he see ហើយ នឹង it វិញ គឺ យើង ដូរ do នឹង ទៅ ជា does បាទ អញ្ចឹង does he work បាទ does he like does he do does he work does he work បាទ តើ គាត់ ធ្វើ ការ ឬ does he like តើ គាត់ ចូល ចិត្ត ឬ does he do តើ គាត់ ធ្វើ ឬ does he have តើ គាត់ មាន បាទ អញ្ចឹង ទៅ គឺ យើង ថែម object នៅ ខាង ក្រោយ អញ្ចឹង បងប្អូន លេង ឆ្ងល់ ហើយ កាល ណា ឃើញ do you does he does she គឺ បងប្អូន ដឹង ថា ប្រយោគ ហ្នឹង គឺ ជា ប្រយោគ present simple ជា ប្រយោគ សំនួរ បាទ ជា question form ជួនកាល នៅ ក្នុង ប្រយោគ សំនួរ នៃ present simple ហ្នឹង គឺ មាន WH question ដាក់ នៅ ខាង ដើម
bạn đôi chữ W question where bạn số đầu tiên lại ưu tiên hó where do your parents live ta ở vùng mà đại là bọn nét nơi ở nhà bạn chẳng where cứ số đầu tiên lại chẳng mà cần đặt thầm do your parents live nữa bọn bọn mơ tới cứ chia ví dụ simple present tense bà chỉ bọn là ca thoa mà đá đại pra pra kể giả sắp đu chùm nuôi để sao thì parents nâng cứ mình ai bà chắc bị pin lại lăng tờ chẳng do your parents live đọc bây dương số đầu tiên lại cứ dương dùng where mà đặt nơi hàng đam ví dụ đạch này mà đồ bảo vé do your parents live ta ở vùng mà này là bảo nét luôn nơi này bà đôi chị W question bị what bà what cứ số đầu vậy ưu tiên hó what does this word mean ta ở viện này mình đây thầm mày bà anh chẳng và thiên này không bảo dụng nâng cứ bị word bà word cứ phải tập viện chứ singular noun bà chân niệm ấy có vậy chân nè chẳng đi cứ chia đi thầm anh đơ bà chạy này ở word this word viện này một con sao nâng chạy tục cho thì sắp chỉ bà chạy bà thiên mean này cứ chỉ kể giả sao phải tham mean at the này bạn chẳng cần ai trong bậc ca chia ví dụ sầm núa và bị vơn nó cứ chia third person singular chẳng cứ dương at prat đủ thì cứ dương prat does và does this word mean đọc bây dương prat đọc ví dụ a question bị what máu cứ đã là khẳng nam ví dụ what does this word mean ta biện nên mean at the này đơn mà đây và chúng ta cứ mean adverb of frequency mean bị always sometimes usually often rarely seldom và cho được nông ví dụ nâng chúng ta hỏi thằng how often xong đại nếu phép nhận nhọc bần nè chúng ta hỏi how often do you wash your hair ta nè cọ sọ đọc nè nhận nhọc thế và how often và dừng đại nâng khẳng nam ví dụ và kê rời giá xong đại nông ví dụ nâng cứ wash và wash nâng cứ bật thật liêng rưu môi cọ cọ và dễ bị sọ cứ cọ sọ ấy dù đã thu giá sạp chỉ chẳng cả nà trong bậc cá chìa ví dụ xong nữa cứ trâu pra kê rời giá sạp đu chùm nuôi đại nâng khẳng nam ví dụ do you wash your hair và do hé cứ sợ bỏ nè và anh chân đáp dụ ấy question cứ dừng đặt nơi khẳng đam ví dụ đặt tên mặt đồ và how often do you wash your hair và anh chân bỏ phong trời chăm tha ca pra pra kê giả sập đu rung môi cột đơ đặt nơi khẳng đam ví dụ nâng cứ đồng bay bậc ca chứ ví dụ nâng ai tới chứ ví dụ xâm nùa nơi khẳng present simple và bà chọc bọn ca thoa mặt đà và anh chân bỏ phong trời chăm ví dụ sợp nâng tới và sập chích và bà thiên bốc cho mùi kê giả sập và kê giả sập cả lòng tìm mối hay thật bởi form và work like do và chân bậc thiên I V U D he C it cứ bốc cho mỗi kỳ giả sắp tên mà đòn hai chân nào mỗi tiết cả nào bậc thiên he C it kỳ giả sắp nó cứ trời thảm ạ nó cứ chơi bà dụng sọc đọc bà dụng xâm nô vĩnh bà cứ dương pra kỳ giả sắp đu rưu môi cột đơn nâng chùm nùi bà đã nâng khẳng đam bà dụng chân đu pra cho mỗi nâng bậc thiên I V U hai nâng D bà đọc bà đó cứ dương pra cho mỗi nâng bậc thiên he see hay nâng it bạn chẳng bọn phong khơi đu rưu môi cột đơn nơi khẳng đang ví dụ nâng bọn phong mình miền trường ngọt tiết tỷ tại sao bọn phong đăng thá ví dụ present simple bà bà bọn ca thoa mà đá nâng cứ pra kê rìa sập đu rưu môi cột đơn chùm nuôi bạn chẳng cứ bật thiên bốc cho mỗi kê rìa sập miền kê rìa sập nâng bàn dương ai pra đu rưu môi cột đơn chùm nuôi bàn chẳng bọn phong mơ bị ai dù môi tiết thật ta ai dù cứ pra pra đơn mà đây ưu tiên hó ai dù merit ta nè riêng ca hào rửa nữ are you married are you tired ta nè ở khẩm lãng tế are you tired are you hungry ta nè heo tế are you hungry are you a student ta nè trên này sát rứ are you a student are you a teacher ta nè chỉ cử bằng riêng rứ are you a teacher bà sắp tay chia bà dụ xung nuốt đại pra pra kê rìa sắp thu bì à bà đảm bây nâng nghi dốt cứ bóng phôn mơ bà dụ sọp bà bà dụ sọp you are married bà nẹ riêng cả nhé chân you chỉ sắp chỉ a à, cứ chỉ kê rìa sắp thu bì married cứ chỉ attitude cứ chỉ quân niệm bà chân nâng nông present simple bà chỉ bọn ca thòm đà đại pra pra kê rìa sắp thu bì nâng bà dụ sọp cứ sắp chỉ bốc chìa mùi nâng kỳ giả sắp thuốc bí bốc chìa mùi nâng quân niệm chân dù chìa sắp chích merit cứ chìa quân niệm và mình bên chìa kỳ giả sắp ấy ná và bọn bọn riêng bì lơ máu cứ sắp chích bốc chìa mùi kỳ giả sắp kỳ giả sắp đôi chìa vợt bà thuộc ca like cho chất đu thơ à nâng kỳ giả sắp ấy đọc bên merit ní cứ chìa ai trực thiệu bà cứ chìa quân niệm hay cho bọn bọn số thay hát ấy bàn đăng thập biệt nâng quân niệm bà bọn bọn trời tự chăm theo merit cứ chìa quân niệm bà trời chạm phát ở speaker bọc biển nâng á bà bọn bọn đăng thà ca pra nâng
cứ prà do rư mùi cò prà a nơi quên bằng cách chế bà dục xâm nùa bản chân you chế sắp chích a cứ chế kê rìa sắp thụ bí merit cứ chế adjective bản chân bà dục nâng cứ chế bà dục present simple you are merit bản nơi quên đầy dương trong bằng cách chế bà dục xâm nùa dương cơ quan tài lơ kê rìa sắp thụ bí đã nơi khẳng nam và thể hiện tế đời xa tái merit nâng cứ chế quân niệm bà bà xanh chế kê rìa sắp cứ dương prà do tại đời xa vì chế quân niệm chân a you merit tại nè đẹp ca hai nữ bà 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 mơ bịa tired tired này cứ chia cồn niệm này you chỉ sắp chị you are tired nè ở cầm lặng đọc bây trong một ca chưa bị dục sầm núa cứ dương apra đu thế đời xa ta tired nó cứ chia cồn niệm bà cứ chia adjective chẳng cứ dương apra a are you tired bà ta nè ở cầm lặng thế bà bịa you are hungry bà nè hell bà hungry cứ chia cồn niệm you chỉ sắp chích, hungry cứ chỉ cồn niệm. Bản chân cả na cồn niệm trong một cách chỉ dùng sầm nuốt cứ treo phải kể cả sắp thụ bì, bà thụ bì cứ à, à you hungry, ta nè heo thế. Bản chân một phong cái lệnh mơ cồn niệm, merit, tired, hungry, bà tưởng bay nâng cứ prad đợi khi mình article lên, ông em prad article ở rừng môi cái end không chờ lọt nâng ấy nè. Bản chân một phong mơ bị dùng môi tiệt. You are a student, bà nè trên sật. Bà biết thật student nâng cư chiên thì sật đứng môi cổ sật. Chẳng cư prao nòm một đời article ở student. Ở đôi côn niếm ấy ná, côn niếm cư dương ở article lên. Bà nhắc bà bôn chí ngon là, nâng nông bà dụng present simple đại prao kê rìa sắp thu bí nâng cư subject và thiết bộ kìa môi nâng kê rìa sắp thu bí chân bộ kìa môi nâng adjective bà bộ kìa môi côn niếm. Cho student chỉ nào nâng. Bà biết thật student nâng cư chiên niếm. Mình mến chỉ côn niếm thì. Chẳng hãy đây bà thở bộ bàn chúng mong muốn thấy chăm nơi cái loại nâng thang biệt thật student nâng một nghề và biệt nâng chuyên niệm mềm phần tay đa tu nâng không phải dốt cư chía quân niệm bà quân niệm bằng bình này bằng bình này ở bà thiên dù nâng ai chẳng biệt nâng không phải sao lên bên biệt chữ môi chấm nuốn cư bằng bài tư chia quân niệm một bàn tế đối biệt thật student bà trên này sật ở bên biệt quân niệm mềm mình tần niệm chẳng cư trai dô niệm nâng mà đạt nơi cái loại nâng thiệt bất cư trai dô quân niệm mà đạt phần tay đời xa tay biện năng ở bên con niêm cứ do niêm mà đã niêm năng đa tôi chỉ côn là niêm được không phải dùng ngày you are a student nhẹ chi này sật đọc bên trong một cái chữ dùng sầm nuốt dương cơ quan tài lược kể giảng sắp thụ bí đã được hàng năm và thể hiện tỷ are you a student ta nhẹ chi này sật rứ bản chất một phần thời trang thay can nào việc chuyển niêm cứ prime article ở đúng một cái n nó một vậy bản chất article ở prime nơi một biện đẹp đam lang đã chuyển chuyển nhẹ how article and prao nâng một biệt đẹp đàm lang đòi sạc chẳng student nếu cứ ở sọ e chẳng dịp chân chân nè are you a student ta nè chân này sạch rứ bà bà dụng một tiết cứ you are a teacher đôi khi nè nè chỉ cừu bằng riêng bà teacher nâng cứ chỉ cừu bằng riêng chỉ niềm bà biệt nâng có ở mên phẩm bài tay chỉ cừu là niềm đài chẳng prao nâng nông bà dụng present simple đại prao prao kỳ giá sắp thu bi nâng cứ biện năng đa tu chỉ côn là niệm được nông bổ dụng là ngày và côn niệm bằng bình này và hai thay adjective complement you are a teacher nè chỉ guru bằng riêng trong bậc ca chưa bổ dụng sầm núa dương quan tài lược kể rằng sắp thụ bí đã được hàng năm và thiền tề are you a teacher ta nè chỉ guru bằng riêng rứ trong bậc phong trai mơ form và tầm rộng nơi ca prapra kể rằng sắp thụ bí được nông present simple và bây giờ bọn ca thoa mà đã được prapra kể rằng sắp thụ bí cứ ai cứ dương prao cho mỗi nâng em và bà dục sổ vã ná he she hai nâng it cứ dương prao cho mỗi nâng it bà he is she is it is chậm nay ai sắp chì we you hai nâng de cứ dương prao cho mỗi nâng a we are you are they are bà chẳng bà bôn anh vậy you are a teacher rồi nè chì kru bằng riêng you are a student nè chì nì sếp I am hungry, khom heo. She is married, bà nên riệp ca rồi thôi. Bà chẳng cứ sắp chích bốc cho mùi nâng thụ bí, hãy bốc cho mùi nâng côn ảnh niệm. Bà bà sân dự biện nâng bằng bài tay cho côn niệm mặt bàn tế cứ dụng niệm cho mặt đạn. Hai thái chỉ adjective complement nâng bà dụng bao nhiêu. Chẳng trong bà ca chỉ bà dụng sống nùa nâng nông present simple để bà kỳ giá sắp thụ bí nâng. Cứ dương lơ kỳ giá sắp thụ bí đã nâng hàng đàm. Bà chẳng am I is he, is she, is it, are we, are you, are they. Bạn chắc đôi nâng nông bình dụng xung đua đây trong bằng hành bằng bốn nữa. Thế nhé. Are you married? Bạn lưu kê rìa xung đuôi đang ở đám á. Đại sao thật sạch chính phải mở dù. Are you married? Bạn are you tired?
Are you hungry? Are you a student? Are you a teacher? Bà chẳng cứ lưu cái giả sắp thuộc bình ở khẳng đàm. Chào sân như bà cho mỗi nâng bật thiên he, she, it, vinh. Bà chẳng mong bà cái giả sắp thuộc bình ở thời cho mỗi nâng bật thiên nâng mong cứ is. Is she married? Ta niên riêng ca hỏi nữ. Is she tired? Ta niên ở hầm lãng tế. Is he hungry? Ta quạt healthy. Is he a student? Ta quạt trên sát rứ. Is she a teacher? Ta niên chỉ rụng riêng rứ. Bà chẳng mong bà cái giả sắp thuộc bình ở thời cho mỗi nâng bật thiên nâng mong cứ is. Bà cứ bật thiên, bốc cho mỗi cái giả sắp thuộc bì. Em, is a, bà bà tam bật thiên, xin khí nế. Hai bà chồng bà cá chế bà dục xâm đủ bích, bà phong còn đợi lưu cái giả sắp thuộc bì đang thẳng nào mẹ. Chân, bà phong lưu sâu kênh dạy, are you, is he, is she. Bà phong đăng rưu côn này ca bà bà dục present simple, đại bà bà cái giả sắp thuộc bì. Bà chân nhóm lưu dâu bà dục khác tiết, bà bằng hai bà phong chạy tôn năng ca bà present simple chế bà dục xâm đủ năng. Ưu tí hó, are your parents at home? Ta ở bộ mặt này là bỏ nhẹ nơi bất tế. Are your parents at home? Bà home nó cứ bài tập tế. Bà parents miền ách nó cứ xâm đại dô của bộ mặt này tăng phí nè. Bà gió cứ chia possible dịch thiêu quân niệm cảm sật. Bà chạy này ái parents. Bà your parents ở bộ mặt này là bỏ nhẹ. Chẳng parents nó cứ chụp hồ vô chân nạn. Chẳng bà kể gặp sát thủ bí cứ à. Bà đôi dịp biện đề chẳng. Are your parents at home? Bà nơi bất tế hót. Bà home nó cứ bất tế. Ủa tí hoa bà dùng một tiệt. Your shoes are nice. Are they new? Ta sẽ bài chân nâng thăm mây rứt. Shoes nâng cứ sẽ bài chân. Gió cứ là bỏ nè. Chân su nâng cứ chụp hồi dần nạn. Chân kê giả sát thông bí cứ à. Bà bà tọa máu cứ. Em chỉ thiêu quần niệm. Quần niệm cứ biện này. Bà này bà thật sản. Chân your shoes are nice. Sẽ bài chân là bỏ nè cứ sản. Bà bà dùng một tiệt. Are they new? Ta sẽ bài chân là nó thăm mây rứt. Bà D nâng cứ chụp nụ hỏi su nâng. Chân nụ hỏi sẽ bài chân nâng. Bà chân bà kia bà dùng xong nữa cứ. Lơ cái giả sát thông bí đã đang khẳng đào. Bà à. A để nhú, bà nhú thăm mấy đa tôi chỉ ảnh thiêu cho con niệm. Bà bà phô mơ bà dùng một tiết. Why are you angry? Hát ấy bàn trên đẹp khẳng. Why are you angry? Bà angry nó cứ bà ta khẳng. Bà nhú đa tôi chỉ xăm chỉ chân. Bà bà cho mỗi những cái giá sát thuộc bì A. Chân lực A này khẳng đáp. Are you angry? Đó bây dương bà đáp dù a question này khẳng đáp tiết. Cứ bị why? Bà số ta hát ở vậy. Why are you angry? Hát ở vậy bàn trên đẹp khẳng. Bà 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 mơ bà dụng một tiết. It is cold in your room. Vì thật chạy tế nâng nông bà tụ rồi bà nè. It is cold in your room. Bà ít nâng đa tu cho sạp chì cho bà thiên á. Cold bà bà thà thật chạy. Bà chạy quân là niềm. Đập bê dương bà kà chạy bà dụng xung nữa. Cứ lực thụ bì đã nâng hàng đào. Is it cold? Ta vì thật chạy tế in your room. Nâng nông bà tụ rồi bà nè. Bạn chẳng bóng bóng ở trong ngọn hỏi nơi khăn ông ca pra do you hay nâng ai dù. Bóng bóng trời chăm tha ca na pra do. Tòa thật nâng nông bà dụng nâng miên kê giả sạp đôi chứ kê giả sạp work, like, do, ấy chẳng tức. Hay thật kê giả sạp bày. Đọc bây trong bà cá chứ bà dụng xong đúa cứ trời pra do rừng mơ cột đợt đã nâng hàng đàm bà dụng. Đọc bây ca pra ai dù vinh đời xa tay bà thiết bốc cho mùi nâng quân niềm. Bà ca na quân niềm cứ dương trời pra kê giả sạp thuộc bi đã nâng hàng đàm. Bà thuộc bi mình mến pra ban tại A môi tế. Mình em is a, bà ta tam bà thiên bà xinh nìa. Bạn chân ọc quân bác bồn đại bàn tam tam nữ ca bồng riêng bà xa ọng click nơi lời channel SChEnglish rồi bỏ dừng khá nhóm. Bác bà xin chào bác bồn trong tam tam nữ video để update thamay. Xong chơi lưu bà tông subscribe hay nâng xin nhạc cần đăng. Bà xong chào riêng lìa, xong ọc quân.